Bratine moje, Instant Gaming i ja vam dodjeljujemo igru koju god vi želite, znači po vašem izboru. Sve što je potrebno da uradite ako već želite da učestvujete u nagradnoj igri, a zašto ne biste željeli, mislim to vam je usput, jeste da odite na prvi link dole u deskripciji da izaberete igru koju vi želite i da ispunite korake. I to je to, buraz moj, prosto i jednostavno, sretno svima! Bratine moje, slušajte me dobro, ovaj video će da bude prezanimljiv, zašto? E pa sad ćete da vidite, trenutno se nalazim u ogromnoj rupi, halo. Halo, ogromna rupa, vidite, vidite vi gdje sam ja, čovječe. Postoji samo jedan način da izađem iz ove rupe. E sad, ako se pitate, pa Šone, brate, zašto bi izlazio? Pa zato što će svakog momenta ova rupa početi da, razumiješ, se dopunjava vodom. Ukoliko me stigne ta voda ili ukoliko failujem, buraz moj, moram sve iz početka. Ja mislim da sam bio dovoljno jasan, a sad je vrijeme da vi odradite 3 sekunde challenge. U roku od te 3 sekunde morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Naravno, ko to uspije, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam i dobit će srce na komentar. A što se odbrojavanja tiče, odbrojavanje počinje upravo sad. 3, 2, 1, gotovo, koji stigo, stigo je svaka čas, ko nije više sreće drugi put. Braću, moja voda je počela da raste, oj, oj, moj, brate, joj, ako failim, halo, halo, ako failim, moram sve ponovno, pa nemoj mi to raditi, pogledajte vi kolika je ova rupa, a joj, vidi vode, a joj, vidi vode, majko moja mila, čekaj, čekaj polako, nisam dugo igrao ovaj parkour, znači, dugo, stvarno, dugo nisam igrao parkour, i jao, bješone, bješone, buraz, moj, i jao, ne voli merdevne, znači, ko ne voli merdevne u Minecraftu, znači, kad je ovako parkour, pitaj mi. Bilo kako bilo, ja sad moram nekako izvest ovaj skok. A joj, zamal da padim, zamal da padim. Ukoliko izađem malo iz kadra, tačnije iz ovog bordera, razumiješ. Nije do mene, uživio sam se u igricu i to je to kraj priče, buraz moj. Idemo dalje, idemo dalje. Pogledajte vi ove vode. Festi jebem, vidi koliko ima do gore, buraz moj. Pa daj Bože da ja ovo uspijem, bez zajebancije. Pa i da voda ne raste, znači ja ne vjerujem da bi uspio, ali vidjet ćemo, vidjet ćemo. Mislim, ja sam što ne pro, razumiješ. Znači, halo, bude li ovaj video traju sat vremena, znajte zašto traje. Vidi ovdje lavi i ovo, pa ja se zajebavam, pa ja zajebavam, buraz moj, gledajte ovo na što liči. Džaba, gubim vrijeme, tamo vamo drž, ne daj, ali pazi, pazi nešto, mislim, ne može ni ovo svako da se mi razumijemo, tako da, ono, idemo laganici, a joj, vidi ovdje ovih šipkica, vidi ovdje ovih šipkica, ajde, ajde, dobar, dobar, oho, oho, ovdje je lava, znači ovdje je lava, već je tu počeo obsidijan da se pravi, ja mislim, okej, okej, gdje sad ovamo, logično, ajoj, brate moj, ajoj, kad, e, životam, lajku video, alo, jel to mater jedni slajkovo video, pa hoćeš sad da ja skočim da se ubijem, hoćeš sad da skočim u vodu, e pa neću, neću, znam, znam da sad lajkovo video, sad je u redu, buraz moj, možemo nastaviti, okej, gdje se sad ide, znači ovamo, dobro, nije nikakav problem, bolan, bolan, joj buraz moj, pa nije ovo za sad bilo teško, znači za sad još ništa nije bilo teško, a u, evo merdevina, to je dobra stvar, to je dobra stvar, i joj, nije dobra stvar, znači ovo je nešto ispresjecano, jebuo sebi tetku koju je pravio ovu mapu. Pa ljudino, bolan, bolan, što ih nis sastavio da izađem gore, pa nemoj me ze, pa nemoj me ze, pa jel to u redu, nije u redu, lupite subscribe, alu, jel to još nis lupio subscribe, hvala vam svima na 340.000, voda ide, raste ona polako, znači, ne žurimo nigdje, možemo se ovako malo i opustiti da pričamo tamo, mamo, šta ima kod vas, jeste mi dobro? Braćo moja, ne bi ja da palim vatru, ali mislim da je ova voda postala sve brža i brža, znači sve brža i brža postala, tako da ja idem, znači lagano, lagano, bolam, pa ima da pređem parkour, ne zbog se ja što ne razumijem, halo, halo, pa saš da vidiš, idem, opa! Da vam budem iskren, malo sam se presekao, razumiješ, tu negdje sam se presekao, kontažno, neka me je zaobuze, rekao, evo ga, pade, rekao, valja sve ponovo, sreća pa ne moram, buraz moj, opa, oj, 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 dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, odlično, odlično, brat moj, odlično, šta je sad ovo, gdje sad idem, negdje u pećinu, jel, znači, negdje u pećinu idemo, okej, može, može, a što ne bi moglo, aj, aj, braćo, nagazio sam na ovo ovdje govno, da prostite, i voda je počela još brže da raste, bješone, bješone, majmune, jedan, gdje sad, gdje sad kuca, i jao, moj burazir, stani, ajmo, oj, ne, živ sam, stani,
ljudi moji, nastavljamo dalje, znači nastavljamo dalje. Okej, failo sam prvi put, ali sad ću da se koncentrišim i da pređem. Znači sad ću se skoncentrisati da i prijeću, oću života, eto vićeš, ajde. Uj, pazi ovdje, ovo je teško, ajoj, idemo dalje, braćo moja. Znači, laganici, i jaj, što stade na ovo, sad će voda još brže da raste. Prošli put kad sam stao na ono gore, čudo, znači buraz moj, ne da je voda rasla. I da, mislim da sam bio u pravu, znači mislim da sam bio u pravu. Okej, ovo ovdje nije teško, dobro, odlično. Joj, buraz moj, joj, idemo, aha, dobro je vamo, znači sve je to super, sve je to u redu. Ajmo ovdje jedan skok, dobar, sjedi dva, ajmo dalje, brate moj, ajmo dalje. Znači, jesam do ovdje, ne, gdje sam ja, dok, oj, ovdje sam ja failo. Evo ovdje sam se zajebo, braćo moje, pa ne vezi, pa halu, zajebo sam se jednom, više neću, eto, sad ćeš da vidiš životan. Vidi vode što se približava, moj brate, vidi vode, bježi šone, majmune, bježi, moj buraz, halu, sad sam mislio da ću pasta, ali sreća pa nisam, hashtag šone prodolu u komentarima, ukoliko ste došli do ovog dijela videa, hashtag betun, šone, bit će tebi hashtag betun, ako te voda stigne, razumiješ, znači, halu, sad da vidiš, op, dobro, joj, ovdje imam više sreće nego pameti, okej, znači sad opet u pećinu ulazimo, nije nikakav problem, pa sad ću ja ovo, sad sam se opet zajebo, znači, pa što nije neko napravio da se ovo može izbjeći, bolan. Buraz moj, voda ne da raste, znači, ne da raste, ovo nije humano, ajde polako, jaoj, šipke obje rešetkice, pa ja ovo ne volim vid, dobro, odlično, bravo, legendo, sad ovamo, negdje sam zapeo da nema neki nevidljivi blok. Ovo nije humano, znači onaj dio mape sam nekako prešao, ne znam ni ja kako ova voda raste, pa ja ne mogu usustić. Znači ne mogu usustić, nema teorije. Okej, aj polako šone. Polako, ovamo, okej, nije nikakav problem, polako šone. I jao, pa što je ovo ovoliko zajebano, braćo moja? Znam da je vama zanimljivo gledat, ja znam, ajoj, gotovo, ovdje ne stignem, eto, gotovo. Ljudi moji, znate kako kažu, treća sreća, e sad ću da uspijem, hoću životan. Pa bolan, pa moram izbjegavati oni zajepancije. Joj da sam sad pao, pa ta što ne bi više igru. I jao, nagazio sam, mislim da sam sad zajebao ponovo. Nemam šta da mislim, sudjeći po ovoj gore liniji kako se puni, znači to je to, buraz moj, ajmo sad, ako bude malo više šuto, razumiješ, tačno i malo manje priču, znajte zašto, skoncentrisuo sam se, tako da rekao sam sebi, ovu moram da pređem, uskoro se facecam ugasti, jebi ga šta je tu je, lajkujte video, lupite subscribe, upalite zvonce ukoliko još niste, znači ne znam šta čekate, također, šerujte svi ovaj video sa svojim prijateljima ili objavite na story i tagujte me, ja ću da ripostujem, nadam se da me razumijete, znači ajmo sad šone, brati, joj vidi vode dole, vode moje burazeru, sam moramo brati pažnje na one posne ploče, da slučajno ne stanem na njih, ajmo sad ovo normalno, konačno da sam ja ovo normalno prešao, ajmo dalje, sad sam pofino odmaku vodi, znači ovom se sviđa, čuj majke, kako sam rekao, vodi, znači buraz moj, vodi sam pofino odmaku, tako da to je dobra stvar, ali kako mi ne bi gubili, nova šansa i nova nada za mene, dobro, sad sam izbjegao, sad te imam, buraz moj, a prešao bi ja imalo prije, bi životan prešao nego se zajeba se, buraz moj, ne znam kako sam pao onda, moj brate, znači ne znam, do duše i ona prva 2-3 puta kad sam prelazio, znači ono je na sreću bilo, ali ne veze, sad ću se dodatno da skoncentrišim, ajmo sad, brate moj, lajkujte video, još jednom da kažem, dobro, baš onaj, nemoj smarat, lajkovali smo video, ma sve ja vas, braću moja, razumijem, ali razumite i vi mene, znači razumite i vi mene, košta mene ovo živaca, jebem te živote. E, ajmo sad, nemoj pas, molim te, nemoj pas, dobar. Ajde još, bravo, to je to, odlično, znači sad opet, da, u pećini smo ponovo, ajde sad ovdje da vidimo, može li se ovo kako izbjeći, ja mislim da se ovo ovdje ne može da izbjegne, tako da ću ja morati, nažalost, stati na ovo čudo, voda će se ubrzati, ali dodatno sam i odmaku, tako da idemo, 3, 4, sad. Voda raste prebrzo, a ja sam došao do ovog baš teškog dijela, okej, tu, znači, ajde, bravo. Bravo šone, bravo legendo, dobar, odlično burazeru moj, znači idemo dalje, samo jako, samo hrabro, a joj ne volim ovo Vitor, ma joj, dobar, odlična, op, dobar, joj, šut, i joho.
Idemo samo jako, samo hrabro, to je to, to je to. I jao, opet se zajeba, pa otkud sam ja znao da se ova ploča nalazi ovdje. Naravno, ponovo je se voda ubrzala, ali šta je tu je, buraz moj, to je to, još malo, šone, nemoj molim te ovdje da se zajebem, znači nemoj molim te samo ovdje da se zajebem, beton, to je to, opa, bravo, šone, joj, što, ojoj. Ajoj, zamalo ovdje da padnem. Ujoj, kako sad ovdje? Mogu ovako nekako... Hajde, to je to, super. I ja ne volim vid merdevne očma. Znači, merdevne, ne volim vid očma, nadam se da me razumijete, ali druže, Šone, prelazi, ne daj ti Bože nikom, hajde, dobro, ima vremena, još me voda nije stigla, hajde, molim te, Šone, hajde, buraz moj. Došao sam do ovog dijela, voda je sve bliža i bliža, ajmo tu, bravo, Šone, bravo, legendo, bravo, to je to, kralj, to je to, kraljino, to je to, kralj, pa, druže, pa, znaš, Šone, sam da sad ne failujem, joj, ljudi moji, nijem sve, no, vidite vode, joj, vidite ovo, braćo moja, ma kakav je ovo kaktus ovdje, jebote, onaj ko te postavi, nije nigdje pisalo da ja ovo ne smijem da rušim, tako da ovo ćemo srušiti, logično, znači idemo, buraz moj, to je to, ojoj, opet merdem, ajde polako. Ma, prelazi ovo, Šone, sad sigurno, to je to, brate moj, to je to, odlično, ovdje se negdje čuje neka lava, nadam se da nije nekakva zamka, super, jel to, ma ja šta je, to je to, braćo moja, ma prešao, Šone, ajmo svi dole u komentarima, hashtag Šone Pro, nemoj me zajebava, zamsti ovdje sad failujem, ne, dobar, živ sam, odlično, ajmo dalje, srce mi kuca 300 na sat, braćo moja, znači srce mi kuca, udar će me srčani, dobro, aj polako, ajde, to je to, još jedan skok, to je to, ja sam prešao, ma to je to, hashtag Šone Pro, hashtag, ma ja sam legenda, ma ja sam kralj. Braćo moja, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom brutalnom videu, ako jeste, ostavite like, ocijenite ovu mapu dole u komentarima od 1 do 10 i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, poj!